Вот. Нӕ гъӕуи ес дууӕ циртдзӕвӕни. Мӕнӕ клуби тургъи етӕ ӕнцӕ, мӕнӕ салдат кӕми лӕууй, е ӕй адӕнӕн сӕхе инициативӕй ӕхцамурд кодтонцӕ ма уотемӕй исаразтонцӕ тугъди ка фесавдӕй, хеуонӕн циртдзӕвӕн. Таманский дивизий хави тухтӕнцӕ хайуангӕ схъӕрттӕнцӕ ма хеци дивизий ка хетӕ немуцами аци территорий ка уоми рородтонцӕ. Ма уой фӕсте инициатор уӕддӕр адтӕй Хуадонти Хъазбег, удта адтӕй си командир Таманский дивизий кай. Уонӕн командир адтӕй Сафронов, а фамилий Сафронов адтӕй. Ма Хуадонти Хазбег ка уой хӕццӕ ба зонгӕ адтӕнцӕ, лимӕн адтӕнцӕ, ма алли анз дӕр иссӕуидӕ, ма удта исфӕндӕ кодтонцӕ ами ка фӕммардӕй, еци Таманский дивизий ами ке е ба ӕй уони номбӕл. Мӕнӕ ами цардӕй Хъамболти хӕдзарӕ Созо хундтӕй сӕ фидӕ. Ма ӕ еу фурт байзадӕй уоми, дууӕ ба сӕ еу бурони адтӕй Ахберди хундтӕй. Ма байзадӕй ами колхози косунмӕ тракторбӕл, комбайнтӕбӕл ӕндӕр хеуӕхӕн куститӕмӕ гӕсгӕ нӕ райстонцӕ ма байзадӕй ами. Иннӕ ба, иннӕ дууӕ ба тугъдонтӕ нӕма адтӕнцӕ ма уотемӕй немуци хӕццӕ еумӕ цардӕнцӕ. Куд фӕууй мадӕ алкӕддӕр ӕ куд ӕнгъӕл кӕсуй ма мӕнӕ Аминади билӕбӕл цардӕнцӕ ма рацӕуидӕ ма хизта. Еци рӕстӕги мӕнгӕттӕ пъисмотӕ дӕр иссӕуидӕ фӕммардӕй кенӕ бабӕй ӕндӕр рауӕнмӕ бахаудтӕй, зӕгъгӕ, ма мадӕ ба мадӕй ма ӕнгъӕл кастӕй ӕ фуртмӕ иссӕунмӕ. Командир адтӕй капитан. Сӕ фидӕ Созо хундтӕй Хъамболти. Ма еу зӕронд уосӕ Мисирӕт ӕма Созо ма етӕ дӕр ин адӕни хузӕн ӕнгъӕлмӕ кастӕнцӕ сӕ фуртмӕ ма уотемӕй ма ци ӕнгъӕл басайдта, байзадӕй уоми тугъди будури. Берӕ фӕццардӕнцӕ мадӕ ма фидӕ дӕр, ами багъуддаг кодтонцӕ, бийнонтӕ дӕр ами ӕрхудтонцӕ, удта фӕйнердӕмӕ рацудӕнцӕ ма дӕлӕ е нур зундгонд лӕгӕй ӕгас Уӕрӕсей дӕр не то что на Осетии ма Российской Федераций дӕр внук сӕ хестӕр ка байзадӕй, уой хестӕр фурт Марат ма хеуони искодта хеуони кади номбӕл мӕнӕ сӕ бундор ами ке адтӕй, уомӕ гӕсгӕ ами ӕхе хъаурӕй ӕхе средстватӕй сӕ скодта мӕнӕ ами. Алкӕддӕр нимайунцӕ, удта сӕ зӕрди лӕууй, ардӕмӕ ку рбацӕунцӕ, уӕд ами ци хӕдзарӕ адтӕй, куд адтӕй, етӕ гасӕй дӕр.